sami panjatan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun masih icanin pelungguh tiang niki kenikmatan, nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat iman wal Islam. Sehingga alhamdulillah, pada pagi hari ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk sama-sama saling bermuajahah, bersilaturahim, lebih-lebih leq majelis ilmu. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mari kita aturkan kepada junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang endah kelemaq semakin niki tercatat sebagai umatnya yang mendapatkan syafaatnya nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sehat, Ibu? Alhamdulillah. Mumpun masih ndeqman ngoneq tebilin isiq bulan puase. Sesuai maraq tradisi kita, atau mungkin pernah wah pelaksanaan saq teparan aran halal bihalal. Nggih, halal bil halal. Maka tiang pribadi dalam kesempatan ini tiang ingin menyampaikan permohonan maaf. Nggih, tunas maaf leq pelungguh sami sekire araq dari awal penyampaian tiang tahun 2021, 2022. Maka dalam kesempatan ini tiang menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya sekiranya araq unikan raos kurang berkenan leq ati angen pelungguh sami inaq amaq. Sengaq ite saq aran jari manusie, kadang-kadang telepos uni. Nggih. Kadang-kadang tidak bisa kita tahan, baik itu rasa kesel atau mungkin lamun araq entan saq bejoraq, saq berlebihan, maka mangkin niki yat bareng-bareng saling maaf. Tunas, Ibu, Bapak. Alhamdulillahirabbil alamin. Kosong-kosong. Adin saq ndeqne araq sangkut paut tiang karing. Sekire kaq bejulu. Bila kaq bejulu, Ibu? Uleq. Ndeq je mati kene ke uleq di Bali. Bau saq duun mati. Balik-balik dia pelungguh ngiriq bejulu. Nggih. Turun tak kerimut, turun alis niki. Karing semendaq. Toaq ndeqne araq jaminan yaq bertahan irup ngoneq. Nggih. Begitu juga saq bajang masih ndeqne araq jaminan yaq irup ngoneq. Ya, becerite sekediq, Bapak Ibu, mangkin araq jamaah leq Kabuq. Termasuk guru tiang laeq kenyeke saq leq sekolah masih SMP, jari tata usaha. Kelemaq lalo uiq niki. Kelemaq lalo natung bije niki saq yaq ngelahiran leq rumah sakit Cahaya Medika, leq Leneng nggih. Ha. Lalo natung bije. Edaq kengoneq nike beliau pulang ke rumah. Napi jagaq mun kerisaq lawang nike, mun kerisaq, mun totok-totok isiq palu. Ndeq araq pengoneq tepi. Sehingge dengan saq pileq deket bale niki heran. Ye lain bapaq tepi. Mau tao-tao saq tedait nyerupuq. Dalam keadaan meninggal dunia. Bijen kenyeken ngelahirang sampai mangkin ndeqn bani tebaraq. Tidak berani dikasih tahu bahwasannya ayah andanya sudah meninggal dunia. Mau mangkin ninggal Zohor taun ya, betukaq. Nah. Artinya, maraq atur saq baruq, Bapak Ibu, sehat masih ndeq araq jaminan. Ya, terus bisakah, mampukah kita bisa bernapas sampai lemaq aru? Atau seminggu kemudian, sebulan kemudian? Ndeq araq jaminan. Nah, ye atur saq baruq, adin saq ndeq araq sangkut paut. Pelungguh tiang niki kenyeke saq irup leq bawon dunie, ndeq araq dengan kance tendeq saling kewaq atau ndeq araq dengan kance temasih dendam. Lebih-lebih setelah melaksanakan ibadah puasa. Araq masih dengan ndeq saling kewaq di minuah atau selepas gawe puase, Ibu? Masih naraq? Masih. Kaye kerugi naraq. Eh? Kerugi naraq. Dengan saq rugi selame sebulan gawe ibadah laguq ndeq naraq bawang. Lamun masih araq kance ndeq saling kewaq atau araq kance masih saling dendam. Sengaq jangankan bulan puasa, sendeqman bulan puasa, kita sudah dikasih tahu oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laeq sendeqman bulan puasa araq teparan aran bulan roah, bulan Sya'ban. Di pertengahan bulan Sya'ban, araq teparan aran malam nisfu Sya'ban. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Ta'ala entun jok dunie pite pelungguh tiang yan boyaq panjang, nggih, sai saq nunas ampun, sai saq napi mun hajat niat pelungguh sami niki, maka selapuq tetebih. Saq tunas ampun tetampuni ruen dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Laguq araq due golongan manusie saq ndeq mauq teampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe saq due nike adalah al-musyahin, dengan saq masih araq kance ndeq saling kewaq. Neh, bulan Sya'ban doang sudah diperingati kita oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang yang masih araq dendam menilik dengan lain, keluarga, semeton jari, berarti dia tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana orang tersebut akan masuk daripada bulan suci Ramadan, nggih, dengan hati yang suci, dengan hati yang bersih, lamun masih araq kance ndeq saling bedemenan atau saling kewaq? Maka ketika keluar dari bulan suci Ramadan, maraq slogan atau maraq unin basen pelungguh sami niki, minal aidinal faiz. Semoga kita termasuk daripada orang-orang yang kembali kepada fitrah. Tulak malik ileq asal kejadian pelungguh sami, yaitu diciptakan oleh Allah dalam keadaan suci. Maraq kayen kanak saq nanin sugul liliq dalem tian ninaqn bersih, ndeq naraq dose, ndeq naraq salah. Maka minal aidin al faizin al maqbulin. Kire-kire melet ndeq naon inaq, nggih, dengan saq teterimaq ruen amal ibadah selame bulan puase. Melet. Berembe care tepelungguh sami niki, nggih, yaq bau naon atau serioq dengan saq teterimaq amal ibadah selame bulan puase. Taun, kiraq-kiraq laguq, nggih, kiraq-kiraq. Napi sita kiraq-kiraq, setelah bulan puase, sekire dengan nike, nggih, rajin tan ngaji sendeqman bulan puase atau demi luah bulan puase rajin sembahyang, maka ketika keluar dari bulan puasa, sirin rajin. Sirin rajin. Atau selame bulan puase ngelining bilang majelis ngaji dengan harapan, oh, nani mung saq bedait kance bulan puase taun lemaq, taun datang. Mumpung saq sehat bilang majelis lain keq lumbar ngaji. Alhamdulillah, tican bilu umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluar daripada bulan suci Ramadan, tetap istiqomah ngelining bilang majelis. Maka itu salah satu ciri dengan saq teterimaq amal ibadah selame bulan puase. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maka pelungguh sami niki bersyukur inaq. Nggih, bulan puase tetap tat ngaji, kemudian inggas puase pun masih tetap tat ngaji. Tidak libur terjadi. Nggih. Lemaq telibur lamun tuah mati. Nggih, ane lamun muah mati, lamun tuah mati, dakaq maq nangis daraq aran waye maq mele tulak, adeqm saq hadir leq majelis taklim leq tempas masih den tau. Nggih. Dakaq maq nangis mele sembahyang masih den tau. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, tunas gamaq adeq saq tulak semendaq leq bawon dunie. Napi yaq gaweq ndeqn penunasan nike, ndeq naq gaweq sembahyang, ndeq naq gaweq haji, ndeq naq gaweq apa nah, puase. Laguq napi mun meleq dengan saq wah meninggal dunia, digambarkan sekeq mun meleq. Yaq tulak adeq saq tao besedekah. Besedekah mun meleq, Ibu. Sehingga sekire yaq tepetulak siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tao misal irup mane-mane 5 menit tulak leq bawon dunie. Mun, nggih, kenyeke saq tulak nike ndeq neman araq waktu sembahyang. Atau misal kenyeke saq tulak mauq irup malik leq bawon dunie, belum tentu naraq waktu atau belum tentu waktu nike bulan puase atau bulan haji. Nah, lamun sedekah aja, oh, piran-piran, nggih. Mangkin langsung, misal tulak malik irup leq bawon dunie, jangankan 5 menit, semenit, ya Tuan Guru Rapsanjani, 5 juta. Tidur tempat Tuan Guru, uiq saq talkinan dengan Tuhan, malik kenirup. Laguq napi, tekire niaq bau tulak, sekedar niaq junjuk Tuan Guru jari isin niaq beli keramik. Selesai, malik wah tulak, malik dalem kubur misal. Laguq ndeqn tao, inaq. Ndeqn tao. Kasilah, setelah bulan puasa, adeq saq benar-benar istiqomah terus menuntut ilmu. Kerisaq hubungan tekance sesama manusia, kendeqne sampe seuwah tebulan puase, gawe ibadah puase, masih naraq kance tendeq saling demen atau saling kecewa. Sengaq napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Sai-sai saq memaafkan, nggih. Barang siapa yang memaafkan saudaranya, kemudian napi endah, kemudian dia memperbaiki hubungannya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tipaq pelungguh sami niki pahala saq ndeq tao tetitung. Lamun sekedar maaf doang, ndeq ie masih inaq. Aru wah besalah piran kance saq ndeq saling kewaq. Wah cukup aneh. Pas besalah kenyeken saq hari raya. Itu pun masih ngengos tan besalah dengan. Nggih. Ime jaq julu, laguq mbe jaq gandang. Araq saq maraq niki, Bu? Aneh tu naraq doang. Oh, susah ke niki, Tuan Guru. Wa man afa wa aslaha, barang siapa yang memaafkan, kemudian dia perbaiki hubungannya dengan orang yang tadinya dia tidak, napi aran, saling kewaq, fa ajruhu 'alallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan pahala yang tidak ternilai, ndeq tao tetitung. Lamun sekedar maaf, maraq atur ke baruq niki, Bu, sekedar maaf doang, ndeqman cukup masih care. Laguq napi siq taq rumbul, harus taq perbaiki hubungan. Misal, mbe contoh, lamun araq kance ndeq saling kewaq, nggih, ite lalo inding maaf, demi tuah inding maaf, maraq lemaq aru penjauh jaje lebaran. Lamun masih, laguq. Nggih, lamun masih. Atau penjauh kupi. Atau penjauh gule ni semeton dari naraq sin temin temuin, jamin temuin. Kali pertame masih dengan niki, Ibu, misal ngengos, nggih. Padahal wah teberbuat baik, kita perbaiki hubungan kita, nggih. Lemaq saq kedue kali, saget jaq ndin kanggoq gule jage dengan ni. Nggih. Ndin kanggoq jaje lebaran badeq, ndin kayun. Nah, lemaq penjauh ruti. Tame leq Alfamart tu. Nggih. Baik tebaik ape saq meleq. Nggih. Lemaq ambajah berutang ning kene pegawe. Pokok saq solah, aparan hubungan tekance dengan saq ndeq. Nah, penjauh. Kedue kali masih mentu. Nggih. Kita terus berusaha memperbaiki hubungan. Ketelu kali malik inaq. Nah, wah jage telu kali. Maaf, wah ta. Nggih. Kemudian penjauh jaje wah ta. Penjauh kupi gule wah. Ape jeq meleq dengan? Nggih. Oh, bahaya. Nggih. Saq ketelun balik jeq milin jangan jage dengan. Lalo iliq tukang atau dengan tukang jaga gorok jangan. Penempil itu setengah kilo. Bebalung mah ni. Bebalung, kene tolangan doang je. Nah, isin, campur isi. Pengatur. Lamun wah telu kali mentun tan masih ndeq naraq respon, jeq kedoaq dakek muning kene. Lepas kewajiban ite. Lepas kewajiban ini ye wah mamdu dose lamun ite jeq wah berusaha. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Wah ta inding maaf, wah ta maaf nie. Wah, perbaiki hubungan pelungguh tiang. Nggih, kemudian masih misal ndeq tedemen siq dengan nike jeq terserah. Berarti urusannya sudah pindah. Ke mana pindahnya? Oh, neneq kancen berurusan. Nggih, neneq kancen berurusan. Maka lebih rugi lagi orang tersebut, Bapak Ibu. Sekiranya masih dendam jok ite, nggih, ya Allah. Sekiranya yaq gaweq sembahyang, yaq gaweq ruen amal ibadah, mbe lain pahale, ite lain. No, tuku, ie saq teparan aran tindoq-tindoq tedoang masih mauq pahale. Sampai yaq mati masih dendam. Lebih misal pahala kebagusan, kebaikan, nggih, karing dosa ite mangkin yaq tepindah. Nggih, tepindah dosa badan pelungguh tiang niki saq wah berbuat solah, nggih, ojok dengan saq meriq jok ite. Aneh. Tao ndeq maraq pisang goreng karing kemeres. Nggih, atin tukul-tukul mauq pahala. Dengan jage lumbar ngaji ngelini ngelanang bilang dusun baruq mauq pahala. Lamun pelungguh sami, mbe mauq pahala ngaji, mbe mauq pahala temeriq. Demen tejari temeriq, Ibu, nggih? Demen te. Demen te lamun tuah berusaha pesolah hubungan. Nggih. Bapak Ibu para hadirin rahimakumullah, jadi mudah-mudahan, nggih. Mudah-mudahan kita senantiasa selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, lamun maraq pelungguh sami naq jeq napi yang takut mati? Takut mati naq tuan? Takut. Hah? Ndeq takut. Luar biasa. Tiang jeq masih ketakut naq tuan. Bayi baru sekeq, menantu baru sekeq. Nggih. Agak saq penting, napi aran sehat niki saq perlu, nggih. Apapun pelungguh tiang niki, lemaq aru jage atau taq bebilin atau bulan kemudian, saq penting tecabut nyawe te dalam keadaan husnul khotimah, lebih-lebih meninggal dunia dalam keadaan napi aran menuntut ilmu. Kan ie mut milik ibu, nggih. Igit rajin ngaji mangkin niki, mudah-mudahan saq tecabut umur dalam keadaan beribadah. Jari ibadah secara umum, lebih-lebih misal kalau tecabut dalam keadaan sujud, dalam keadaan sembahyang. Laguq aran waye, nyeken saq tukul lumbar ngaji, nggih. Dakaq saq ndeq dengah tuan guru ceramah misal, muq ie leq tecabut masih luar biasa, termasuk husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak